Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Комбайнсем хире тухрӗҫ. 15 районта пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене выраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ уҫӑмланмалла. Республикӑра пурӗ 3000 ытла ҫӳп-ҫап лапамӗ уҫмалла. Тӑвайри Енӗш-Нӑрвашсем ыйтӑва татса панӑ. Шупашкарти Сад микрорайонта 3 гипермаркет уҫасшӑн. Халӑхпа канашланӑ хыҫҫӑн ҫурла уйӑхӗнче строительсем ӗҫе пуҫӑнасшӑн. Хӗрупраҫпа яш-кӗрӗмӗн пулас професси суйлама вӑхӑт. Чӑваш Енре те ытти регионти пекех техникум училищӗре йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗсенче документсем йышӑнмалли пӗрремӗш тапхӑр вӗҫленчӗ. Абитуриентсем мӗнле специальноҫпа пӗлӳ илесшӗн? Аслӑ шкулсенче конкурс пысӑк-и-ха? Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Аслӑ шкулсемпе техникумсемшӗн те, шкул пӗтернисемшӗн те утӑ ҫурла уйӑхӗсем хӗрӳ тапхӑр. Абитуриентсенчен ытларахӑшӗ хӑйне килӗшекен специальноҫ суйласа заявлени пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал университетсемпе институтсенче 3000 ытларах ҫамрӑк валли бюджет шучӗпе вырӑн уйӑрнӑ. Профессилле вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисенче вара 10,000 ытла яш-кӗрӗмпе хӗрупраҫ тӳлевсӗрех вӗренме пултарӗ. Ытларах абитуриентсем педиатр, стоматолог, экономист, юрист профессийӗсене суйлаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илес пулсан, аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне 14,5 заявлени панӑ. Вӑтамран ку пӗр вырӑна 5 ҫын пулнине пӗлтерет. Техникумсемпе колледжсенче йышӑну комиссийӗ ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлет. Хальлӗхе 2000 заявлени панӑ. Ларура ҫавӑн пекех диспансеризаци пирки калаҫрӗҫ. Ку программа пирӗн республикӑра та ытти ҫӗрти пекех 2013 ҫултанпа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 21 ҫула ҫитсен кашни ҫынах кӑмӑлӗ пулсан 3 ҫулта пӗрре хӑйӗн сывлӑхне тӗрӗслеттерме пултарать. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта диспансеризаци витӗр Чӑваш Енре 1 миллиона яхӑн ҫын тухнӑ. Ҫак тапхӑрта вӑраха кайнӑ 8000 ытла чир тупса палӑртнӑ. Тӗрӗслев чӗре, юн тымарӗсен, вар-хырӑм, шӑк ҫулӗсен чирӗсемпе нушалакансем ытларах пулнине кӑтартать. 200 яхӑн ҫыннӑн усал шыҫӑ пуррине ҫирӗплетнӗ. Диспансеризаци усси пурах чирсене вӑхӑтра тупса палӑртса ҫынсене сиплеме май парать вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырма 15 районта тухнӑ. Елчӗк районӗнчи Яманчурино хуҫалӑх малтисен ретӗнче. Вӗсем утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнчех пӑрҫа вырма тытӑннӑ. Пӗлтӗр ҫак ӗҫе 4 кун каярах пуҫӑннӑ. Кӗрхи тулла та пирвай Елчӗксем вырма пуҫланӑ. Хальлӗхе республикипе ӑна 9000 тонна ытла ҫапса тӗшӗленӗ. Тухӑҫӗ вӑтамран 28 центнер ытларах. Патӑрьелсен кӑтартӑвӗ пысӑк. Кунта гектартан 44 центнер ытларах тухса пырать. Елчӗк тата Куславкка районӗсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр 580 тонна пӳлмене кӗнӗ, сутлӑха кайнӑ. Пахча ҫимӗҫпе республикӑра ҫӗртме уйӑхӗнчех ӗҫлеме пуҫланӑ. Куславкка, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш районӗсенче ӑна 28 гектар ҫинче 1300 ытла тонна пухса илнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 500 тонна майлӑ пахча ҫимӗҫ ҫеҫ пӳлмене кӗнӗ пулнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлесси малалла пырать. Хальлӗхе 90,000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 88 проценчӗ пулать. Утӑ хатӗрлесси вӗҫленсе пырать. 80 ытла процент пурнӑҫланӑ. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар районӗсенче плана тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Красноармейски, Шупашкар районӗсенче планланин ҫуррине те ӗҫлемен. Пӗтӗмпе хуҫалӑхсенче хальлӗхе 78,000 тонна утӑ тунӑ. Хуҫалӑхсенче сенаж хурса пӗтернипе пӗрех. 220,000 тонна ешӗл апат пӳлмене кӗнӗ. 7 районта симӗс апата кирлӗ чухлӗ хатӗрленӗ. Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем тумалла. Хытӑ каяша ялсенчен вӑхӑтлӑ илсе тухмалла. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре ку енӗпе йӗрке туса ҫитермелле. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен республикӑри кашни ялтах ҫӳп-ҫап вырнаҫтармалли вырӑнсем палӑртмалла пулнӑ. Республикӑра пурӗ 3000 ытла ҫӳп-ҫап лапамӗ уҫмалла. Ун валли Чӑваш Ен хыснинчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫакӑ ялсенчен ҫӳп-ҫапа илсе тухассине йӗркелесе яма май памалла. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче ку ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Эрнере 3 хутчен Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялне каяш турттаракан машина килет. Ялта пурӑнакансем контейнерсем ҫӳп-ҫаппа тулса кайманнине, ӑна вӑхӑтлӑ илсе тухнине палӑртаҫҫӗ. Ку ялти Галина Моисеева Канаш урамӗнче ҫырма хӗрринче пурӑнать. Лару-тӑру лайӑх енне улшӑннине никамран та лайӑх туять вӑл. Ҫырма ҫывӑхне хам сисмен вӑхӑтра та, ытти вӑхӑтра та питӗ каяшсене мотоблоксемпе е ытти михсемпе те илсе килсе тӑкатчӗҫ. Халь вара ҫак ӗҫе йӗркеленӗ хыҫҫӑн питӗ аванланчӗ. Ун пек тӗслӗхсем курӑнмаҫҫӗ. Кун сиктерсех ялтан ҫак мусора машинӑсемпе тиесе илсе тухсах тӑраҫҫӗ. Хӗллехи вӑхӑтра та кун чӑрмав пулмарӗ, ҫуллахи вӑхӑтра та питӗ йӗркеллӗ. Ялта 600 ытла хуҫалӑх. Кашни киле квитанци килет. Хальлӗхе ӗнтӗ пурте ҫине тӑрсах ҫак мусор укҫине тӳлеме пит васкамасть, анчах та ҫак лайӑх пуҫарӑва курса, йӗркелӗхе, тирпейлӗхе курса ҫак укҫине тӳлессе шанас килет. Эп пӗчченех пурӑнатӑп та. Эп ӗнтӗ кашни уйӑхра тӳлемен, ик-виҫ уйӑхра тӳленӗ. Пурӑнман килшӗн те килнӗ те, уна ӗнтӗ ял администрацине эп справка тӑратрӑм. Хальлӗхе контейнерсене вӑхӑтлӑ вырнаҫтарнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Енӗш Нӑрваш ялӗнче 17, Кушкӑра 3 контейнер лапамӗ пулать. Ҫакӑ халӑх пуҫарӑвӗн программипе пурнӑҫланать. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ Енӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗнче пурӗ-пӗрле 40 контейнер ман вырнаҫнӑ, тимӗр контейнерсем. Площадкисене пока хатӗрлесе хураймарӑмӑр, но ҫывӑх вӑхӑтра подрядчик определиться турӗ, местная инициатива программӑпа хутшӑнса вӗсене бетонировать туса йӗри-тавра хӳмепе тытса мӑнтатпӑр. Пурӗ пӗрле 20 площадка пулать. Кашни площадкинче 2 контейнер. Каяш хумалли лапамсене ӑҫта кирлӗ унта тумаҫҫӗ. Ҫын сахалтарах пурӑнакан тӗле ҫӳп-ҫапа илсе тухакан машина кӗрсе тухма май пур вырӑна шута илеҫҫӗ. Паллах, ҫынсене утма инҫе ан пултӑр тесе те тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫаксене пурне те халӑхпа пӗрле сӳтсе яваҫҫӗ. Тӑвай районӗпе каяша илсе тухассишӗн коммунальник яваплӑ. Вӗсем экоцентр пӗрлешӳпе 2 ҫуллӑха килӗшӳ тунӑ. Малтан ялсенчен ҫӳп-ҫапа тӑрӑхри пуҫлӑхсен заявкипе уйӑхне пӗр хутчен илсе тухнӑ. Халӗ каламасӑрах кун сиктерсе 30 яла ҫитеҫҫӗ. Танлаштарас пулсассӑн 2018-мӗш ҫулта пӗрремӗш ҫур ҫул хушшинче эпир илсе тухнӑ 3600 кубометр илсе тухнӑ пулсан, кӑҫал эпир 19-мӗш ҫулта ҫур ҫулта эпир уже 14 000 кубометра яхӑн илсе тухнӑ. Ҫавӑн чул каяш вӑл ытти ҫулсенче те пулнӑ-ха тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Кӑҫал эпир ӑна хальпе ҫисе тухатпӑр. Хальччен вӗсем пулнӑ ҫырмара, вӑрмансенче, посадкӑсенче веҫ кӑларса пӑрахнӑ пулнӑ. Халь укҫа тӳленине кура ҫынсен тоже хӑйсен ответственность ӳссе пырать. Ҫавӑнпа ытларах контейнерсем патне пырса пӑрахма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Енӗш Нӑрвашра тимӗр контейнерсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. Ҫакна Тӑвай районӗнчи 30 ялта та пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Иртнӗ эрнере Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑхпа тӗл пулнӑччӗ. Унта хускатнӑ ыйтусемпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл паянхи ларура. Кадыков, трактор тӑвакансен Хусанкай урамӗсенче вырнаҫнӑ хӑш-пӗр киосксемпе аптекӑсенче фанфурксем сутни халӑха пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр хулара пурӑнакансенчен 15 ҫӑхав килнӗ пулнӑ. Кӑҫал 2 ҫын киоскра фанфурик сутнине каланӑ. Апла пулин те ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Алексей Олегович ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле маррине, час-час тӗрӗслеве тухмаллине хытарсах каларӗ. Киосксен сӑн-сӑпачӗ килпетсӗр пулнине те палӑртрӗ вӑл. Сад микрорайонта пурӑнакансемшӗн ҫӗнӗ хыпар пур. Кунта тӳрех 3 гипермаркет уҫӑлмалла. Леруа Мерлен, Декатлон, Лента. 10 гектар йышӑнмалла вӗсем. Ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче ку ыйтупа халӑхпа тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн тӳрех суту-илӳ комплексӗсене хӑпартма пуҫлаҫҫӗ. Вӗсене 3 ҫулта вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Хулана хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ программа Шупашкарта мӗнле пурнӑҫланине те сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Кӑҫал 3 вырӑна илемлетеҫҫӗ. Афанасьев урамӗ патӗнчен Атӑл хӗрне анмалли вырӑна, Дорисс парка тата тӗп урамри Христос ҫуралнине палӑртса лартнӑ чиркӳ таврашне. Ҫакна валли тӗрлӗ хыснаран 170 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Калинин, Мускав, Ленин районӗсен администрацийӗсенче ҫитес ҫул ку енӗпе юсав ирттермелли 12 проект хатӗрленӗ. Авӑн уйӑхӗнче Шупашкарта пурӑнакансем уҫӑ хула порталта хӑш ҫӗрте маларах ӗҫе пуҫӑнмаллине палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев. Шупашкарта пурӑнакансем патшалӑх пулӑшӑвне килтен аякка каймасӑрах илме пултараҫҫӗ. Элкер урамӗнче тепӗр нумай енлӗ пулӑшу центрӗ уҫӑлчӗ. Халӗ вӗсем хулари кашни районтах пур. 5 центртан кашнинчех 200 тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ центрта 20 чӳрече, кунта кунсерен 2000 ҫынна йышӑнма хатӗр. Кунта ҫынсем патшалӑх пулӑшӑвӗ страница урлӑ хӑйсем те кирлӗ хутсене тултарма пултараҫҫӗ. Ыйтусем сиксе тухсан кунтах канашҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ центр уҫӑлни Мускав районӗнче пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ыттисемшӗн те лайӑх хыпар. Пӗрремӗшӗнчен кунта кирек кам та килме пултарать, ҫын ӑҫта пурӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Иккӗмӗшӗнчен чӳрече йышланнӑран халӗ вӗсем 5 центрта 111, кӗтмелли вӑхӑт та чакать. 10 чӳрече бизнес валли. Халӗ Шупашкарта ку енӗпе Раҫҫей правительстви лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫланӑ. Кашни 5000 ҫын пуҫне пӗр чӳрече тивет. 2010-мӗш ҫултанпа шӑпах ун чухне Шупашкарта пӗрремӗш нумай енлӗ пулӑшу центрӗ уҫӑлнӑ. 4 миллион ҫурӑ хутчен ҫынсене пулӑшу панӑ. Кунта ытларах чухне куҫман пурлӑх туянаҫҫӗ е илеҫҫӗ, паспорт улӑштараҫҫӗ, ача пособине илме документсем тӑратаҫҫӗ. Полици академийӗн чи маттур та хастар вӗренекенӗсем ҫамрӑк спецназовец жетона тивӗҫеҫҫӗ. Ҫак сумлӑ ята илес тесен мӗн тумалла? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ҫамрӑк пулсан та спортпа та туслӑ, кӑмӑл-туйӑмпа та ҫирӗп. Полици академийӗнче ӑс пухакан хастарсем йывӑрлӑхсене парӑнма хӑнӑхман. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк спецназовец жетона тивӗҫес тесе кашниех хӑй мӗн пултарнине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ҫамрӑксене ҫар пурнӑҫӗпе кӑштах та пулин ҫывӑхланни ӑна тӗпчени хавхалантарать, кӑмӑла ҫирӗплетет, малалла ҫитӗнӳсем патне утма хистет. Малтан эпир шыва кӗретпӗр, кайран чупатпӑр 7 километр, кайран кайле ҫитетпӗр лагере, и кунта пирӗн пуҫланать сборка-разборка автомата Калашникова. Чи йывӑрри ҫак ӑмӑртура чӑрмавсем урлӑ чупасси. Ҫамрӑксем ӑна чылай вӑхӑт хушши хатӗрленеҫҫӗ. Ӑмӑртура яланах ҫӗнтерӳҫӗ пур. Шел пулин те ун патне кашниех ҫитеймест. Хӗрсен дистанцийӗ 3 ҫухрӑм кӗскерех пулин те вӗсен те пӗтӗм вӑй-хала алла пуҫтарса йывӑрлӑхсене парӑнтарма тиврӗ. Чупса килни ҫеҫ ҫителӗксӗр-ха. Калашник автоматне пуҫтарса тӗл перес ӑсталӑха кӑтартса памалла, хӑнӑхтарусене пурнӑҫламалла. Пӗртен-пӗр хӗрача Катя Светлова ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех пурнӑҫлама пултарчӗ. 16 арҫын ача хушшинче вара виҫҫӗн ҫеҫ чи хастаррисем пулчӗҫ. Максим Семенов, Игорь Андреев, Данил Вечеркин. Вӗсем халӗ ҫамрӑк спецназовецсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ӳссен эсӗ кам пулатӑн? Ҫак ыйтӑва пӗчӗккисене утма пуҫласанах пама тытӑнаҫҫӗ. Пӗрисем космонавт, теприсем ташӑҫӑ, виҫҫӗмӗшсем ветеринар пуласшӑн. Хӑшӗ-пӗри вара кун пирки пуҫа ҫӗмӗрттерме васкамасть. Пулас профессие суйлама халӑхпа ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем пулӑшма пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫак тӗллевпе ятарлӑ квеста шутласа кӑларнӑ. Чи малтан унта Бригантина лагерьте канакан ачасем хутшӑнма пултарчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫулсерен ҫул ҫитмен 4000 ытла ачана йышӑнать. Вӗсем ҫуллахи вӑхӑта усӑллӑ ирттересшӗн, пысӑках мар пулин те тупӑш илесшӗн. Ку профессисем пирки ытларах пӗлсе малашлӑх ҫулне суйласа илме те пулӑшать. Сегодня мы решили провести профориентационный квест. Ытларах чухне ачасем компьютерпа, ӑс-тӑнпа ҫыхӑннӑ ӗҫпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Анчах та вӗсен ятарлӑ пӗлӳ пулманран эпир ҫамрӑксене уҫӑ сывлӑшра ӗҫлеме сӗнетпӗр. Вӗсем хулари урамсене тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, чечексене пӑхса тӑраҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ, ҫумран тасатаҫҫӗ. Пулас профессие центр ӗҫченӗсем вӑйӑ мелӗпе суйлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Квеста шӑпах ачасене тӗрлӗ профессипе паллаштарас, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тӗллевпе йӗркеленӗ те. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫ рынокӗнчен хӑш-пӗр професси ҫухаласси куҫ кӗрет. Ҫакна Соня Архипкина лайӑх ӑнланать. Пулас специальноҫ пирки темиҫе ҫул каяллах шутлама тытӑннӑ вӑл. Квеста хутшӑннӑ май хӑй шухӑшӗ тӗрӗс пулнине ӑнланса илнӗ. Пике медицина енӗпе каясшӑн, хирург пулма ӗмӗтленет. Тӗнчере миҫе професси, хӑшне суйламалла? Ыйтусене ачасем вӑйӑ мелӗпе хуравларӗҫ. Йӗркелӳҫӗсен сӑмахӗсене кашниех ӑша хывни сисӗнчӗ. Хӑшӗ-пӗри копирайтер, визажист, энергетик ӗҫӗ пирки илтмен те имӗш. Пуласлӑхра вӗсен ҫулӗпе кайма хирӗҫ марине пӗлтерчӗҫ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр профессисемпе ачасене ҫулталӑкӗпех паллаштарма тӗллев лартнӑ. Квест мелӗпе пӗрремӗш хут усӑ курнӑ. Унӑн малашлӑхӗ пурах. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ вӗҫленчӗ. Юбилейлӑ ҫӗрмӗш ӑмӑрту нихҫанхинчен те хӗрӳ иртрӗ. 4 кунта медальсен 40 пуххине выляттарчӗҫ. Чӑвашсен пухмачӗ 3 наградӑпа пуянланчӗ. Ӑмӑртӑвӑн виҫҫӗмӗш кунӗнче пирӗн ентеш Марина Максимова палӑрчӗ. Вӑл 200 метр чупса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Сергей Смирнов тренер патӗнче ӑсталӑхне туптаканскер пӗр вӑхӑтрах Чулхула облаҫӗн чысне те хӳтӗлерӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вара 4 кунта ӑмӑрту хуҫисем 3 медале тивӗҫрӗҫ. Анжелика Сидорова шӑчӑпа сиксе чи лайӑх кӑтартупа савӑнтарчӗ. Вера Васильева 800 метр чупса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Сумлӑ ӑмӑртӑва Шупашкар ҫиччӗмӗш хут йышӑнчӗ. Пӗрремӗшӗ 2002 ҫулта иртнӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ атлетсем юлашки хут Чӑваш Ене 2016 ҫулта пуҫтарӑннӑччӗ. Чӑваш ҫӗрӗ тӗнчери чи сумлӑ турнирсенче палӑрнӑ спортсменсене ҫул уҫса панӑ. Шупашкарта иртнӗ чемпионатра ҫӗнтернисем Олимп вӑййисене хутшӑнма тивӗҫнӗ. Кӑҫал та Чӑваш Ен чи вӑйлӑ та маттур спортсменсене йышӑнчӗ. Нумаях пулмасть тӗпрен ҫӗнетнӗ стадионта вӗсем тӗрлӗ дистанцире чупас, сикес, йӗтре ывӑтас енӗпе вӑй виҫрӗҫ. Чемпионат вӑхӑтӗнче савӑнӑҫлӑ хыпар ҫитрӗ. Раҫҫей спортсменӗсем ҫитес ҫул ҫӗршыв ялавӗпе 32-мӗш ҫуллахи Олимп вӑййисене хутшӑнма пултараҫҫӗ. Йышӑнӑва пӗтӗм тӗнчери Олимп комитечӗ ҫирӗплетнӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 101-мӗш чемпионат та Шупашкартах иртме пултарать. Кун пирки Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗн тӗп тренерӗ Юрий Борзаковский пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Культура абсолютно. Республикӑра кӗркуннехи ҫанталӑк хуҫаланать. Ӗнер ҫӗрле Шупашкарта 8 градус пулнӑ. Юлашки хут кун пек сивӗ каҫ уйӑх пуҫламӑшӗнче шута илнӗ. Анчах кӑнтӑрла самай ӑшӑ тӑнӑран ҫакӑ ун пекех туйӑмлӑ пулман. Ҫулла ҫанталӑк палӑрмаллах сивӗтни пит сайрах та мар. Чӑваш Енри ҫанталӑк сайт пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑтамран 2 ҫулта пӗрре пулать ҫакнашкал. Сывлӑш пусӑмӗ пӗчӗк пулнӑран урамра эрне тӑрӑшшӗпех кӗркуннехи пек пулӗ. Ыранпа тепӗр кун вӑхӑт-вӑхӑтпа ҫумӑр ҫӑвӗ. Юнкун вӑхӑтлӑха ҫил лӑпланӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенче циклон Урал еннелле куҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫумӑр ҫума чарнӗ, майӗпен тӳпе те пӗлӗтсенчен тасалӗ. Кӗҫнерникун 15-20 градус таран ӑшӑтӗ. Шӑматкун анӑҫ антициклонне пула термометр тата 1-2 градус хӑпарӗ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.